hadiah diberikan kepada Mas Dianto. Juara ke-19 atas nama Odin diharapkan naik ke panggung. Dengan ikan pancingan, ikan gabus. Mana ikannya? Ambil ya. Naik dia dilihat. Hadiah diberikan kepada Mas Dianto. Terima kasih banyak. Selanjutnya hadiah ke-18 Saifuddin dari Penjidaha mendapatkan ikan pancingan ikan gabus berat 0,14 ke panggung. Untuk selanjutnya siap-siap hadiah ke-17 Abdul Wahab dari Matawoi. Siap-siap hadiah ke-15 atas nama Ical dari Penjidaha. Ya, naik ke panggung. Kelihatan hadiah ke-15. Siap-siap. Ya, dari Watu Lau. Sorry. Selanjutnya hadiah ke-13 atas nama Mamat Anesi mendapatkan ikan medali. Mamat apa dia? Buat kiri. Ya, ada yang turun barunya. Kita beda. Selanjutnya hadiah ke-12 atas nama Taufik dari Werahi. Ikan pancingan Wijayu dapatkan open panggang. Selanjutnya hadiah ke-11 atas nama Selamet dari Werahi mendapatkan ikan pancingan lele. Nah, hadiah selanjutnya hadiah ke-10 atas nama Diri dari Taha mendapatkan ikan pancingan lele. Untuk selanjutnya hadiah ke-9 atas nama Agus dari SPP dengan ikan pancingan ikan mujair mendapatkan hadiah gitar. Dari SPP untuk selanjutnya hadiah ke-8 atas nama Pur dari SPB ikan pancingan mujair mendapatkan hadiah gitar. Hadiah gitar.
hadiah ke-8. Untuk selanjutnya hadiah ke-7 atas nama Gigi dari STB dengan jam gantungan Mujair mendapatkan lemari Yati. Ada menang atas nama Fendi dari Lalemana mendapatkan hadiah kipas angin. Fendi, Fendi. Untuk hadiah 1 sampai 4 diharapkan berdiri. Ambil gambar dulu sampai sewa-sewa. Untuk hadiah ke-3 atas nama Holi mendapatkan hadiah televisi. Hadiah kedua atas nama Mustafa dari Lalemana mendapatkan ikan pancingan Mujair dalam berat 0,39. Mendapatkan hadiah mesin cuci ikan. Tapi dipakai. Untuk Bondoala 1 atas nama Nasrul dari Bondoala mendapatkan ikan pancingan ikan lele dengan berat 0,9 gram.